Coba, coba, coba. Nothing to lose nèka. Nothing to lose dhibi'. Adâ' mè' pas bâdâ pèkkèran sala, jhâ' adâ'. Jhâ' mennang rè. Jadi berarti orang tulus itu ya, orang tulus itu artinya ikhlas. Ta' matè terro alem apa, kala makè rèng alem. Èro-soro, bâji. Ma' bâdâ ma' ka èro-soro. Entara kemmè soro toghuwi. È Mina, è Mina, dimma jeddhingnga, Cong? Uwa' dissa' wabu. Ma', èterraghi. Bâbinè'an-binè'an jârèya. Lakè'an, lakè'an. Ma', yu ko. Haram ghulâ poghu-toghu. Ècapo' jârèya, jimaghi jârèya. Ghulâ bâri'-bâri'en ollè sataon apa pon ngèssè'è muslimat NU neng è daerah Kadur ghi. Pas temmo orèng mangonya, "Kè, bâdâ embu'en panjhennengngan terro tapangghi, nyan." "Bâ, embu' ghulâ la tadâ' omor, nyan." "Bâ, ma' bâdâ, Kèyaè." Temmo lagi nikah. Neggu' tongket la nonno' sè nikah. Bârâs bân cong. Ya Allah, ma' jimaghi, ya, cang. Ya Allah, bârâs bân ghi' embu'. Iyâ, Cong, bârâs kowe, kowe. Enga' bân, ta' enga'. Allah. Nothing to lose, sampèyan nèka para rabu, sè berrâ' nèka, mon alako mèkkèrè bhânten orèng. Ella jhâ' dhing-ngèdhing. Kadhi jârèya la, jimaghi, ya. Adu'a dâ' bândâ, Rabbana atina fid dunya. Mon terro lanjhâng, mangkat. Mara, mara, mara. Ghi' korang apa? Padâ jhâ' sakèng ghulâ, jhâ' sakèng pidato ghulâ ta' cocok, pangoca', ghântè. Kan nyaman. Nyaman, kan? Ta' cocok, bhunten, ghântè. Padâ dhâggi' nèka bangunan, bangunan nèka, pesantren nèka, pangoca', ma' bâsa nèka la, Dud. Nèka jhâ' korang anu, pangoca', ghântè. Adâ' napa? Bongkar, bongkar, bongkar. Obâ dhibi' cèna. Nothing to. Empèyan mon ghi' kènè' kok, anu obâ, ya obâ cèna. Dâteng polè nyan soro obâ polè cèna. Bucco' tèlè pesantren empèyan. Tèlè abârna ta' ètemmo bârnana. Mon ta' abârna pelangi. Palèng akhèr nyonèdhi. Anu polana ghi' apinda ka, anu ponapa? Tambâ Agung Ares Ambunten. Èngghi. Bâdâ maghrib, Nyai. Saporana, Nyai. Nyonèdhi, Nyai. Aku apa ta' èbâghi toron. Polana demmangan bilâ pas ta' èbâghi toron, repot. Dulu ta' nemmo ghulâ sè pidato. Pon. Ghulâ bân sampèyan nèka selaku alumni pondok pesantren. Bhândhân ghun sèttong. Fatihah jhâ' pambu ghuruna, èngghi. Lepas Fatihah terros, bârebbâ'in ghuruna. Haollè compo'. Makè nè-ngènè haollè nèyan haollè ghuruna. Buktèyaghi ghi odi'na sampèyan ghi. Moljam, ya. Molja. Iyâ, rèng mangkèn ta' enga' ka ghuruna, dâmma. Sè koca' murabbi, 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 ghun èsebbhâ' neng YouTube, ro, ghun. Murabbi ruhina. Èsebbhâ'. Duh, tao satèya. Lesso. Zaman medsos nèka ta' sesuai bân lakona, wa. Èngghi. Pon ta', Pak, dhu jhâ' rèng ponapa usa laporraghi, ngevlog. Ngevlog. Molèyan dâri pondhuk, eppa'na sakè'. "Selamat pagi, guys. Itu ayah saya, guys. Sedang sakit, guys." Ghuru eppa'na ghuru antara sadar ta' sadar, ghuru pas ngoca', "Kok pojhur ta' sehat, Bing?" Sehat, empaès, Bing, kok, Mbah. Bhâsana kana' nèka anyar malolo, dulu-dulu ta' ngartè. Yâ la anyar, besti, can. Wah, ghellâ' santrè binè', wah. Grup-grup besti jârèya. Jhâ' ri-bârin kok guys kita mar. Yâ la bâdâ besti. Enjân sè towa, apa polè rèya? Besti. Adhu. Ma' lesso. Bâdâ remma ta' iyâ, mon pas taloccor oca' abis ka nyai, amit. Abis pamator, besti. Syah. Wah, nyaèna, nyaèna wah magaul kèya. Ada apa, guys? Rosak, rosak. Rosak kabâdâ'ân, rosak kabâdâ'ân. Dâ' remma dâ' budi rè, yu. Lesso. Mandhâr ghi' mat-salamet. Nga' nèka, wa, bhâsana kana' mangkèn, wa. Ya Allah, tao sataon aghi' bâ' apa polè, rè. Ko' ma' lesso. Gara-gara anu nè. Karena memang dunia nyata dan dunia maya itu beda jauh loh, Pak. Dunia nyata itu kadang kita banyak netizen ya. Di dunia maya, tapi kadang di dunia nyata kita tidak punya tetangga. Followers. Followers. Coba, pengikut kita itu berapa di Facebook itu? Ya, 5.000, tutup, ah. Kalau di grup publik sampai 12.000, 24.000, sampai 30.000. Kalau dibuka publik, itu teman kita semua. Tapi kadang kita tidak kenal, wong nama mereka beda-beda dengan nama aslinya. Apa jân? Sadar ngèna rowa. Iyâ, masa nyama Facebook Satria Bergitar? Rèng dimma rè Satria? Satria Bergitar apa? Jadi memang apa yang ada di dunia maya itu jangan kita percaya. Yang harus kita percaya ada di dunia nyata. Cuma bahayanya apa? Pola pikir kita itu memang dipengaruhi oleh apa yang kita baca di dunia maya. Coba, torè. Kaulâ bân sampèyan nèka napa ma' jhât takerjhât? Jhâ' malolo ngèdhing kabhâr, mangkè jhâu pas ngèdhing kabhâr. Padâ bân ghi' musim corona, ro. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Sanè congngo'. Pontianak, Pekanbaru. Iyâ, mangkè ta' musim corona, mon innalillahi pas sa-Indonesia, pagghun bâdâ bhender. Mon sè wa-towa nang-tennang. Bâdâ rèng matè, Nom. Lalamba', Cong. Lama, matè man bu' kasambu'. Mon rèng towa, ayo, can sè ghellâ' rowa, nating tulus sè towa. Bâh, padâ bân sè rèng Situbondo, ollè bantuan corona, ollè bantuan corona. Ya, Bah, ollè bantuan bân, Bah. Dâri sapa, Bhing? Dâri corona iku. Pangoca' embu' kènè. Dâr, lanjhâng omor corona, Bhing. Ta' tao ngarajâ corona jiyâ panyakèt. Dhinèng bâ'-abâ'ân la bâlânnyet ka corona jiyâ. Coba, apa yang kita bahas sekarang dalam keseharian di Banyuates? Apa Kecamatan Banyuates? Ndak. Apa Desa Banyuates? Ndak. Jakarta, Pak. Jhâ' rèng jhâ' sè bâca Jakarta malolo, Ustaz. Dhâddhi don-candonan, makot-malkot sampè' ko'-roko'an. Jokowi sè Bânnè bupati Sampang. Jhâu, Pak. Jhâu, Pak. Ya begitu memang sudah sekarang. Maka pikiran anak kita ini, anak-anak kita ini dipaksa tua sebelum masuk waktunya. Ani. Nèka bâdâna makin nèka bânnè cè' kènè' kan gini.